Hello? Who's this? It's Mira. Mira! How did you get my number? I just opened the bread I just got from, and I saw a number attached to the bread, so I tried calling. Mama. You no know am now. Don't forget say I get your number. I dey deliver food for your house now. Na Mira now. Mama, Mama, what do you want? Na why we dey call am goat? Na why e dey always turn up. You know, e go turn up. What's up, my people? Una dey well? What's up? It's Obi King, and welcome back again to What I Do Best Comedy Reaction. So today, I'm gonna be giving you guys hot, hot. You understand? So make sure you watch to the very end. Make sure you subscribe and share this video. You understand? Please, I don't have strength because I'm getting old already. I'm getting old. You understand? So without saying much, guys, let's go have some fun, man. Oh, oh! You don go enter inside where this thing dey. So, sorry, boy. Sorry, bro. Hey, I no even dey inside wetin you steal. You mumu, eh? Nothing dey inside wetin you steal. Did you hear that? Uh-uh. That's right. It took me 8 hours, 15 minutes and 15 seconds till I finally did it. Did what? I had to skip video games, drinking. Do you know what I was doing? Twinkle, little star, how I wonder. For where? Okay. What it took him to make that baby sleep. Sorry, no be this one. So you mumu like this, I no know. This boy. Just to make a baby sleep. Now this mumu wan come wake up. You? How? Everybody say how? Hey, you wan come wake the pikin wey you suffer take make sleep. Be quiet. How far, bro? I wan play game now. Hey, hey. The pikin go wake now. Jesus! Jesus! Who save me? Hello, babe. We just got ourselves a new babysitter. Eh? Go carry pikin. Go carry pikin tire today. 3, 4 days. 3, 4 days. Una don marry. Who does that? Your name na, sorry. Mad. Here is my phone. Holy Spirit. Wetin concern Holy Spirit? Who go marry person after just 4 days? Una no dey serious. When you finally get your calling. She go get nyash. I know say you go see nyash. I know say you go see nyash. I don't know. I know say nyash go make her call am back. I know. I know say na nyash. I no trust this silence. I no trust this in silence. Okay, because of the girl fine. So much. I mean, how long have we been dating? Just 3, 4 days, and now we are married. Yeah. Oh my God, who does that, babe? See, I do not believe in dating. Yes, dating is demonic. Yeah? When I see a girl that I like, I marry. Clock it. Hey! Are you okay? Babe, you're turning me on. I'm sorry. What's that? Is that laugh? Babe, that's how I laugh. Since when? I wonder. Big sis! Make I see you for my sister now. Eh? Sister, make you give me hug now. Why you dey do like this? Oh, Sibyl, how are you? See my brother-in-law now. Brother-in-law, baby, give me that your phone. I take one or two calls like that. I get time. Come on now. My family can use my phone. Brother-in-law, you be correct guy. Don't worry, I go see you, bro. I don't Hey, my love. Please, continue what you were saying. Actually, baby, when I was 7, my mom went mad. You say wetin? Yes, and my dad at some point went to look for her, only for him to come back pre-mad. He do wetin? He's in Yaba left, receiving solid drip. We have two mad people in your family? Oh my God. My brother, he's been in prison since 16 years ago. Holy Spirit. Yeah, and my sister, oh my God. Wait, wait, wait. You say your parents are Which parents did I see at the wedding? So who go come pay for the stuff wey you say make dem give am? Who go pay? Excuse me, sir. The bill, sir. 500,000? Yes, sir. Whose bill? From C bill, sir. Babe, na wetin I wan tell you be that. My sister, she don too thief thief for her life. I don bail her plenty times. She no wan gree hear word. Wait, wait, wait. Calm down. Come what? My phone. Sorry, sir, that is not all o. She took Bottega too. That makes it 560,000. Even bread. Babe, calm down. Don't anger the Holy Spirit. I shouldn't anger the Holy Spirit. Yes. I am the one you should be worried about because I don't pay for wetin you chop. I forgot to tell you, yeah? You remember my brother, I said he was in prison. Okay. And he stole 20 million. No, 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 hold on, my phone. They were supposed to arrest me last week, but because of our marriage, What this? they postponed it to today. So Hey, that woman. Akara. That woman. Na the seller. 20 million naira debt, come give me. I love you. Abi. Punish you. Babe, don't you know if you punish me, he punish you? Remember we're married. Holy Spirit. She got woman. Boo. Omo, she really run am, bro. No be lie. Yeah, how can I help you? Please, are you a Christian? I'm a Christian. Why? Please, I'd like to take a minute of your time and just share the word of God with you. Madam, if you don't disappear from my door. Disappear, disappear. You cannot go stop for this. Blood out Jesus. It was at this moment that he knew. In Jesus' name we pray. Amen. Just pray. Shey you dey whine me ni? E shock am. We don't know. Boys can lie. Boys, you guys can lie. You guys can lie. Liars. Babe, what's burning? Yakubu, manage! You will feel it like you want to die, but you will not die. Is that clear? Babe. What? I'm very, very sorry. I didn't mean to burn the food. I was carried away by the movie. Oh my God! You sure say no be steal she steal this phone? Na stolen phone so. The food is ready. Should I dish it out for you now? Yeah, sure, you can. You sure? Yeah, sure. Hope you're not angry. No, no, I'm okay. Let's have it. Anything wey you dey do for this life, try date fine girl o. Fine girl, sorry, and ugly girl, sorry, no be the same frequency o. They're not age mates. Oh, Jesus. Imagine say na ugly girl now wan burn down my house. I for just go back, put ice, not that for head. Another popo. Ah, senior. Ah, mama. Ah, my customer, my customer. Good afternoon. How you doing now? Good afternoon. I want bread. Okay. Two eggs and two fish. Okay. Maybe plantain. E dey. Ah, mama, it's been long o. My sister. Soldier go, soldier come. Barrack remain. Hello. Hi. Hello. I would like to give you some of my inches. I don't know how many inches you shall like. 6 inches, 7 inches, 10 inches. What do you mean by inches? Oh, like I mean, like how many inches of wig you shall like? I got you right. Yeah, actually. You are a bad boy. So what's the name? My name is Mira. Mira. Aboki during fasting. Oh, no, no, no. Miracle. Oh, miracle! Indeed, your body is a miracle. Fi rhymes ba tiẹ̀ jẹ́. So you came here to get food, right? Not just food. I want to get a lot of things. Buy, buy, buy. I will pay. Are you serious? I will pay. Mama, pack up. So I don't know if I can get your number, you know, so we'll just catch up later. Yeah, sure. Okay, after fasting. Okay. Call it, call it. 081. Oh, baby. Why is it taking so long? No, you know I'm getting a lot of things, right? So she's packing up. Yeah, she's almost done. Okay. How far about the man? Wetin you dey clear my babe? Oh, no, I mean, don't clear anything, no. I was just telling her about the brand I work with. Yeah, Veto. If you want to trade all kind of gift card, Bitcoin, cryptocurrencies, anything at all, Verto is the best. We are very fast and reliable. Verto. Yes, and once you purchase a gift card for the first time, you get 5,000 naira bonus. So I was telling about Verto. Verto is the name. Verto. You're not shaking now. But I don't want to trade anything right now. But in case I need am, I'll find you. Mama, the food. Ah, I dey come. My customer, thank you, eh? Thank you, Mama. I will see you next time. Yeah, bye bye. So during fasting, dem go comport. After fasting, anything wey you want, you see, you collect. Hello? Who's this? It's Mira. Mira? How did you get my number? I just opened the bread I just got from, and I saw a number attached to the bread, so I tried calling. Why you dey beg am? Wetin happen? Mama. No, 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 no. Don't forget say I get your number. They deliver food for your house now. Eh, Amira now. Mama, Mama, what do you want? You don give am belle. Na why we dey call am goat? Na why e dey always turn up? You know, e go turn up, e go turn up. Ah, omo, ọpẹ́ o. If I don catch these boys like this, 200K don show, so I go fit pay my pikin school fees and I go buy small foodstuffs. Run o. These boys don enter am today, they never know. Popo, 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 wash, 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 Popo. Ikú máa pa ẹ́ láìpẹ́ yìí. Ìyá ara báyìí. Problems always. Hello, I just got to the poolside o. Please, I'm expecting you. I'm here like this. Eh? Aje, why fasting? Ghana, Scottish, Coco, Molly, Ref, Scottish, àti Scottish again. Which one you want? Okay, I don't want Scottish. I'm fine. Thank you very much. Ọmọ àṣẹ, ọ̀ tí ẹ máa yé jẹ. You don't know how to eat, I say as your life is. See the way you're marketing like the repercussion. Má bú mi o. Kí ló ṣe? Seyi Vibes. Scottish, Scottish, Scottish again. Kí ló dé? Sorry, please, can I sit? Sorry. Oh, yeah, yeah, sure, you can. You can. Ah, oh, this phone is just stressing me. How do I turn this phone off now? Off now. Ah. If you're trying to turn off the phone, I can help you turn it off. I'm just so thoughtful. Oh, please help me with this one. That's fine. So you just press the two button down and then you slide it on. Wow, so easy. Oh, okay, please, this one. You want to off this one? How about just everything? You want to off everything? I want to swim. Let me quickly change. I'll be back. Please help me. Are you playing? Okay. What type of playing is this? I hope they are not stolen phones o. This one that you want to off. That will be show for this place. Of course. You carry people money, they open shop. Officer, na the phone be this, na the phone be this. Officer, I tell the arrow dey this man head. Oga, how far? How you take get this phone? Na the phone wey we dey track be this. Calm down, calm down. You know say na woman we see for the CCTV camera. You can't be harassing this young man. What if he's innocent? Na the guy be this, the arrow dey him head. Ah, no, he's just a suspect until proven guilty. Oya, officer, ngwa, oya, do your job. How did you see this phone? Sir, you're welcome, sir. Ah, this guy be like say he dey fall. If I know you, I dey follow you play. You no wan raise your leg. If I know you. Popo, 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 wash, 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 Popo. Na the woman be this o. No, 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 na woman I see for camera. Na the woman be this, na the criminal be this. You don't have to be petty now. Oluwa Oshe, look at God. That's the lady there. The lady is right there. Eh, officer, officer, wait, officer, wait. Na the woman wey I see for this camera. No be the man be that there. Na the woman be this. Officer, na the woman wey I see for camera. You wan dey teach me my job? Why you no say you fit do am? Why you no fit do am? Why you no do am yourself? Why you just I know why you are pissed. Wale, I'm not pissed. Ó ti tọ́nu mi, mo ti dáríjì ẹ, but calm down, let me shoot you. Sir, calm down, let me shoot you. Officer, don't shoot. Officer, don't shoot. Officer, don't shoot. Oya, calm down, carry am. Oh, soldier is dead and gone to his grave. Ah, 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 my money na one pack. As how now? Eh? As how, Aboki? No be this junction wey you carry me come this place. Ah, they get junction up for here, reach here, pa, na one pipe, man. I don tell you, man. Aboki, if you no dey take this money, make I dey go. I no get time for all this rubbish. Which one you down now? Eh, bad man, you dey go. Eh, make I dey go. Eh, ki wuce. Araba ki Allah ya isa. Na you know. Aboki, take. Ah, nah, pa, madam. My money na one pipe, pa. Aboki dey mad. You smoke igbo this afternoon. Dan Allah, kake tell me, wait, kai, I no mad, pa. Daga can zuwa nan na one pipe, man. That kima soka ojo now, you stop for that place, you dey buy something, you dey talk for your brain, pa. Dan Allah, na one pipe, dan Allah, I no want. You dey disrespect me. Mene? You no no go take this money? Dala, ki bani. You no go take am? My money na 1.5 million. I just clear am, oga banza. Take it now. Mene? I go show you say I be Port Harcourt girl. Try me out. To ni ma, I go show you pay me ma na for Kano. Wallahi, take your money, take your money. You know how much I buy for fuel? Like, you no peace. You know who you dey pay, you go pay my money. You dey hold my cloth. Eh, mana, I don owe your cloth. Me, to you, eh, mana, ki mana. Aboki, do your worst. Wallahi, ki sana, you go pay my money, ke bani 1.5. You wan show me who you are? Eh, mana, hit me, mana. You know, ki dey craze. Aboki, hit me now. Eh, mana. Hit me, you say hit me, mana. No wahala. You go pay my money for wallahi, tallahi, na rantse da Allah. Za ki biya min kudi na, baki. You look for hotel, but your mom still dey suffer. I no go enter this your useless. Eh, me say I no go carry you again. Shege. Shege, ya. Shege, ya. You too much shege, ya. Shasha banza. Which one like that for ground? Shasha banza. See your yash, pa. Wow, ya kawai. I feel like I'm Hannah. I'm feeling. Good afternoon, sir. My caller, good afternoon now. Yeah? Why is she crying? Nothing serious. It's a rehearsal for our stage drama. Which nonsense rehearsal is that? Hilarious. I beg in the name of God, just send me my money, please. Please, that's my sweat. I worked so hard for it. Send me my money. Which one is she talking about now? It's the stage drama we are talking about. In the story, I'm owing her money. Sir, that's a lie. Your son here reached out to me, right? That he wants to do ajo. Ajo means contribution. And he said we will be 10 in the group that will contribute 100K weekly to get 1 million. And I begged him that I want to be number 4 to pick on the list. But he said no, that 1 to 9 has been taken. The only vacant number is 10. Fast forward to today. Everybody has collected their money. This is the 12th week already, and I've not received anything. It's because most people that are in the group, they are Muslims and they are fasting. And it's a sin for you to do ajo when you are fasting. That's a lie. Why are you lying? Sir, do you know what? My friend told me yesterday that Hilarious did the same thing to her. And guess what, sir? Number 1 to 9 in that group is Hilarious. Mumu dey find food wey e go chop. See, I don't want problem at all. Abeg, what did you use this girl's 900,000 naira to do? You know I'm a very good investor. So I invested with the money. I used 200,000 naira to play games on 24-day bets. You know them now, Daddy. I know them. And now they even give cash back on every game you play. And you can win up to 1 million naira weekly if you keep playing the game. So the remaining 700,000 naira, I looked for another 1 million naira to add to that 700,000 to get a virtual shop in Ondo State. Because 24J bets are now giving free TVs to anybody that opens virtual shop in Ondo State. Are you serious? Yes. And Daddy, guess what? You are going to have your own percentage. And you go even enjoy your apartment. Omo, see confidence. See, for this life, guy, just guide. Just guide. If you die, abeg, no vex. One no fit dey do anything. Just guide. So anything wey na my responsibility, yes, I go take care of am. You see confidence wey dey. Put your money for bank. Na why you dey do ajo? Which kind thing be that one? Go to next time, abeg. Call your account number for me, make I send you the money. No, it's not like I'm encouraging you to cheat. Please don't cheat. Be like, you can see I'm already an old man, so I don't see anything in cheating. What's going on here? Who removed the 1 million naira I kept in my Cheating is very, very bad. If you know you want to cheat, please do not get married, do not go into any relationship. Just dey cheat. And then, but in whatever you do in this life, Yakubu, manage! Just try also make You will feel it like you want to die, but you will not die. Is that clear? Lots of embarrassment and lots of pressure. Jesus. So thanks guys for watching. I believe you enjoyed yourself. What's your favorite part of the Let's have it. Let's have it. Comment. Check out my other videos. There's so many of them on this channel. Check them out and trust me, you will not be disappointed. Don't talk about Very Dark Man. You get the point now. So see you in the next one, guys. Peace and love. My dear, welcome. Lakaka. No problem, ma. Yeah, thank you very much. Me, I come dey go, mama. Time don go. Thank you. No problem. Bye bye. Me, I send you small thing. Yeah, thank you very much. I send you 10,000 naira. Eh, 10,000. Yes, ma. God, thank you very much, my pikin. God will bless you. Mama, thank you very much. No, stand up, ma. Thank you. No, she cannot stand up. It has long that she see 10,000 naira. Eh, mama, better stand up o. Amen, amen. Ah, thank you very much. See you, 10,000. I will use that. It has been long that she saw 10,000 naira. Ke, wetin dey sup? Wetin dey sup? Hello, how e be, Chinedu? I greet you. I be dey pass your mumsy side. I come say make I branch just hail her. Bro, wetin dey sup? You sure say you dey take care of mumsy so? You say wetin, bro? I give your mumsy 10,000 naira just now, bro. See the way she dey roll for ground. Wetin dey sup na, bro? Your mumsy don pass this kind level na. Na recharge card money I give am o, bro. Why she dey roll for ground because of 10,000 naira? You sure say you dey give am money like this? You don't to give her any money, yo. You don't need to give her any money. Bro, dey hear wetin your small sister dey talk for background. Say you no dey, but you dey lodge hotel steady, bro. Wetin dey play? What if na 100K I give am? Wetin she go come do, bro? Ah, abeg o. My mama will just faint here. So you dey, I dey come, eh, I dey come mount you for that hotel. Eh. Today you go tell me who goes you. I no understand wetin dey sup. My pikin, come o, my pikin, abeg, abeg, come. Mama, no worry, I need to teach this guy sense. Abeg. Why do you talk? Why do you talk? I can't talk. Why do you talk? Eh? I tell you to. Male, may I do you 20K first? 20K. Eh, eh, 20K. You know that 1X is not only for staking. You can also use 1X to play 1X games and casino and win money too. Yes, now all you have to do is to register 1X with my offer code MUSCO and get up to 700,000 naira welcome bonus and 150 free spin on your first top up. Make I show you. And mind you, if you are below 18, don't play or you go online. Make I show you how to play the game. So now na my account now. This is my account. Then I go casino and then you click 1X game. Now you come check for which game. Hey, madam, how far? This one na musician wey I be. Na musician own, eh? Give me abeg, abeg. Okay. Why dem no bring this thing since? No drag this cooler, make no throw away o. Shey we no drag this cooler, make no throw. Madam, me no dey understand. How many musician una carry? No be na be the musician wey we carry. Which one you come dey say musician? You no know people wey you carry for party. Oga, na him me know. Dem say make I carry cooler follow am. No be dem say make you carry cooler. Na we be the musician for here. Wait, where una arrange put? Which one be where we arrange? You no dey see instrument. You no dey see our instrument. My brother, dem already beat you for here. Which one be dem already beat you? You want make I burst this thing for you? You no see say na me arrange this thing. Now you put your instrument when you dey say na this thing. Na you dey carry. Who dey carry before? You no know party wey you come. Abi you no know this thing? Oga, comot for here. No know where you come. You dey say food. I carry food. Babe, you see my phone? Why you dey hold cutlass? Who is Queen? Abeg, give me my phone. Eh. Queen na my mama. Who is Queen? Wey you send 500,000 naira yesterday? Queen na my mama na. Oh, Queen na your mama. Your mama, na you dey tell her say Akonto sweet. I dey follow you dey talk something. You dey tell me say Queen na your mama. Eh? Are you not the one I'm talking to? I said, who is Queen? Eh? See, if you don't tell me who Queen is now, I will scatter this glass. Abeg, eh? Na AMG coupe be this. Before you go scatter the windscreen, first cut that for me, you know the price. You dey hear me so? Useless man. Ashewo.